Hartlich willkamen. Mien Naam is Lisa. Ik frei mi, di hier bi den YouTube-Kanal von dem Lännerzentrum för Nedderdüütsch to begröten un mit di tohopen in disse lüttje Meditatschoon mit 11 positiven Affirmatschonen de Leev to us sülm to stärken. Positive Affirmatschonen sünd en wunnervulle, weke un genauso kraftvulle Mööglichkeit, de us im Alldag umdenken un anners hanneln laten köönt. För en beteren un entspannteren Alldag, en leevvulleren Blick op us sülvst un op dat hele Leven. Wenn wi düsse positiven Regeln in en entspannten Tostand höört un us de in Gedanken jümmers wedder seggt, verankert se sik deper un deper in us. So warrt wi över de Tiet mit jeder positiven Affirmatschoon, jeder Wedderhalung un jeden Dag jümmers gelatener, entspannter, tofredener un vuller Leev to us sülvst. Maak di dat kommodig in Sitten oder Liggen. Reck nochmal dien ganzen Körper un maak de Ogen dicht, wenn du kloor büst. Mark dien Atem. Spöör dat Leven in di. Schenk di en lüttjen Moment vull Dank för de Tiet, de du di nu nehmen deist. Nur för di. Blots in Stille. Blots verbunnen mit di sülm. Mark, wie de kole Luft in dien Nees hoochstiggt, sik dien Bost wiet maakt un sik dien Buuk utbreedt. Mark, wie sik dien Buuk wedder entspannt, sik dien Bost tohopen treckt un de warme Luft ut dien Nees utströömt. Legg dien Hännen op dien Hart un laat en lüttjet Smuustern op dien Lippen lüchten un nehm de nu folgenden positiven Regen in di op. Ik glööv ganz fast an mi un hebb Vertruen in dat, wat ik kann. Ik warr jeden Dag vull gode Moot lehren, över mi uttowassen. Ik heff dat verdeent, dat ik glücklich bün, tofreden bün un Erfolg heff. Ik weet, dat ik allens schaffen kann, wat ik mi vörnehm. Mi is düsset Leven schenkt worrn, dat ik mien Impulsen folgen do, dat ik mi entfalten do un mien Drööm leev ümsett. Mit Freed un gode Moot verlaat ik mien Komfortzone un gah dor weg, wo ik dat kommodig heff. Denn ik weet, dat mi dat noch mehr wassen laten deit. Ik leev de Persöön, to de ik mi entwickelt. Ik bün all de goden Saken, de in mien Leven passeert. Nur ik bün de Schöpper, Maler un Lenker von mien Leven. De Quell von mien Kraft liggt in mi un se is grenzenlos. Ik vertro mi un ik bün unendlich dankbor för mien inneren Stärke. Atme noch dreemal ganz deep in un ut. Un gah mit en Smuustern in't Gesicht un in'n Harten in de Welt rut. Mit jeden Dag un mit jeder Wedderhalen fallt di dat lichter, di genauso to leven, as du büst. Un du büst wunnerbor, genauso as du büst. Ik frei mi bannig dorop, mit di ok de nächste Meditation op Platt hier op dem YouTube-Kanal von dem Lännerzentrum för Nedderdüütsch to maken. Abonnier den Kanal, um kene ne'e Meditation mehr to verpassen, also um jede ne'e Meditation mittokriegen. Un gah nu vull Leev un Sünnschien in dien Dag. Ik frei mi dorop, mit di de nächste Meditation wedder to maken un wünsch di von Harten ganz veel Sünnschien in dien Dag. Dien Lisa.